Suleiman Sakrani anali mwenye wa business, anabwera ku Malawi 1900 kuchokera ku India. Mwana wake Sada Sakrani anali loya Kamuzu 1959, mayor ku Blantyre City 1964 up to 1967. King Haile Selassie atabwera ku Malawi 1965, anamulandira ni kuwa amene nyumba yake inali kulimbi along Church Road. Ngono wake Gafa amakhalira ku Lilongwe kumene amapanga ma business. Mwana wa Gafa Harun Sakrani anamanga Crossroads Hotel and ZST Investment. Munthawi ya Kamuzu anali contractor omanga maofisi aboma. Kumvera mwachitsanzo anamanga nyumba za Malawi Army. Kamuzu anamuthokoza ndi ploti ku Lilongwe. Mukamamva Crossroads Hotel, mwana amene aja sanagule anapasidwa ulere ndi Kamuzu Banda. Amene wapangidwa abduct posachedwa Samiu Sakrani ndi mwana wa Haruni. Anthu amenewa alipo Kamu. Mkazi wa Sada ndi founder wa Central High komanso Mount View Primary ku Blantyre. Anali chairperson wa chitukuko cha amayi nthawi ya Kamuzu. Mwana wake Faruku anali business advisor komanso accountant wa Kamuzu Banda. Chayamba Trust munali makampani atatu: Times Group, Chibisa House, Chayamba Building. Amene amayendesa na Rufolo: Kamuzu Banda, Gustav Kaliwo, John Tembo, Faruku Sakrani. Achibala Kamuzu kwa sungu akhala kudzudzula mwenye ameneyu wapondereza. Iyeyu ngati business advisor komanso accountant amadziwa maakaunti onse a Kamuzu Banda, domestic and abroad. Atamwalira 1997, madollars anasowa kwa mabanja akunja, death certificate inabisidwa. Tikukumbukira Ellen Kupingani ndi mbale wake Zerifa Chendawaka anapita ku koti kudandaula kuti Faruku Sakrani analanda ndalama 100,000 pounds imene Kamuzu anawasira ku Britain. Panalinso chidzukulu china cha Kamuzu Banda, Chipwaira Banda, anamusumiranso pa nkhani ya Chayamba Trust. Mwachidule banja la Sakrani linayimira kwambiri muthawi ya Kamuzu: Sole Group, ZST Investment, Crossroads Hotel, Central Bookshop, ma building in town mu kutapa kutaya, Central High, Marymount Primary Schools. Samiru wagwidwayo ndi mwana wa Haruni, chidzukulu cha Gafa Sakrani. Tikudikira apolisi atuze zoona. Pomaliza ndimafuna tibwereze Bakiri Muluzi TV page ndi imodzi pa Facebook, 650,000 followers. Ngakhale ku WhatsApp tilibe channel chimene chikutchedwa kuti Bakiri Muluzi TV. Lero a president ndinene mawu awa. Pabwera TV na yongo yankhula pa wireless. Vera na Nyamata ino. Zikomo kwambiri Nyamata Molalo, zikomo. Akuti Bakiri Muluzi TV. Akulu, history is the best teacher. Lero Amalawi akumakhala m'mabawo kumamvera mabodza a Bakiri Muluzi TV. Ine kuti ndizikamba za mbuyo pamene ife tupita chitsogolo tikusiyeni ino Times ndi Bakiri TV muzikamba za mbuyo. Bakiri TV zikumabwera bwanji? Zikumabwera fa Amalawi akumamvera Bakiri TV.